Faccio un altro ballo perché Diglielo Manuè. Ah, eh. Ah, serramus como? Dai.